بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Никахьах лаьцна жайна дара вай доьшуш, Задул Мустакъниъ тӀера, бабу никахь дуьйцуш. Вай кхечира, никахьан бехкамаш буьйцуш дара-кх вай. Никахь дечу хенахь хӀора хӀуманна шен бехкамаш хуьлу, и ахь деш долуш долу хӀума нийса хилийта. Ткъа оцу никахьан шен бехкамаш бу, кхоалгӀа болуш болу цуьнан бехкам хӀун бара? Иза ал-валийю, вали хилар ду-кх. Валия оцу йоӀа тӀехӀоьттина волуш волу цуьнан да, тӀаккха да вацахь, ден да, ден ваша, ден ваша, иштта и нах бу-кх уьш, оцу йоӀа вали хуьлуш берш, уггар хьалхарниг да ву циге. ТӀаккха и вали хила везаш хилара иза бехкам бу. الثالث الولي, кхоалгӀа бехкам ма вали хилар ду хьуна ахь никахь дечу хенахь. أي الثالث من شروط النكاح الولي، يعني النكاح لا ينعقد إلا بولي. Яъни бохург хӀун ду, никахь хуьлуш дац валица ца дича. Цуьнан далил хӀун ду? والدليل على ذلك القرآن والسنة. Цуьнан далил ду хьуна Къуръан, суннат ду, нийса болуш болу, нийса долуш долу гар, хьажар ду хьуна цу хьокъехь. أما القرآن فقوله تعالى, амма Къуръан чуьра долуш долу далил вали хила везаш хилар. Дала боху: ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Мушрик нахе шайн зударий ма бахийта, цара ийман диллалц. ТӀаккха وقوله وأنكحوا، وأنكحوا, аша никахь де, бохург ду, аша бахийта боху маьӀнангахь ду кхузахь дерг, وأنكحوا, лакхахь дерг تنكحوا ву-кх аятангахь, аша бахийта, лакхахь ма бахийта, хӀокхахь бахийта, масалан, аьлча, иза и хитӀаб, и къамел йоӀарший, зудаберий валишка ду и къамел. ХӀунда аьлча, и ца хилча, маьӀна хир дацара цуьнан, аша ма бахийта бохуш долниг, аша бахийта бохуш долу хӀума, и вали бехкам ца хилча оцу никахьангахь. ТӀаккха АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Аша и зударий бух ма бетталаш, боху Дала, аша и зударий бух ма бетталаш, цара шайн никахь дарх, яъни шайн майрошка уьш юхабахарх, уьш шайна юккъехь барт а хилла, вовшех шаьшшинна реза а хилла, юххур далахь. Яъни, масалан, йитина йолуш йолу зуда хилла, Ӏиддат хӀума дӀа а яьлла, юхаяха лууш ю иза, барт хир бу аьлла, хӀума ду цӀений я цуьнан дӀасакъаьстина зуда цӀийндений юккъехь. Цаьрга боху Дала, уьш вовшах кхета лууш балахьа, оцу зударший валишка боху Дала, уьш бух ма бетта. أي لا تمنعوهن боху ду иза, бух ма бетта уьш. أن ينكحن أزواجهن, шайн майрошка юхабахарх. Нагахь санна уьш вовшашна реза хиллехь. Ткъа кху аятангахь долуш долу далил лацар некъ хӀун бу вай? Иза, и вали вуй, и бехкам ца хиллехьара, и бух ма бетта бохуш долуш долчу хӀуманна маьӀна хир дацара цуьнан. ХӀунда аьлча валийса иза юхатоьхчи, ца тоьхчи а, шен маре яха йиш йолуш хир яра иза. Амма Дала иза бух ма бетта уьш, бух ма бетта бохуш хилча вайна гучудолу и вали хила везаш хилар. ТӀаккха цхьабосса ду хьуна марехь хилла елахь а, марехь хилаза елахь а, вали хила везаш хилар. ХӀунда аьлча оцу аятангахь кхин а билгалдолу вайна: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. Шайн майрошка юхабахарх юха ма бетта уьш бохуш хилча, иза марехь хилла хиларш гойту цо. Яъни шайн майрошка бохуш хилча, уьш цул хьалха марехь хилла хиларш гойту цо. Цундела хӀара аят далил ду боху шайх Ӏусайминса, билгал долуш долу далил ду, على أن الولي شرط في النكاح. Никахьангахьа вали иза бехкам хилар. Цхьабосса ду хьуна и марехь хилла елахь а, иза марехь хилаза елахь а. Иза Къуръан чуьра далил дара вай, вали хила везаш хиларна. Амма суннатера долуш долу, элчан хьадисангара долуш долу далил хӀун ду вай? Иза элчан дош ду: لا نكاح إلا بولي. Никахь ма дац вали воцуш динарг аьлла. Никахь доцуш, яъни вали воцуш динарг никахь ма дац аьлла. И хьадис имам Ахьмада, иштта кхечо а сахьихь лаьрра и хьадис. Цу хьадисо гойту вайна никахь воцуш яъни вали воцуш никахь дан мегаш ца хилар. Кхечу хьадисехь боху элчано: «أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل». Муьлхха йолчу зудчо нагахь санна шен валигара пурба а доцуш цо никахь дахь, цуьнан никахь доьхна ду боху. Цуьнан никахь доьхна ду. ТӀаккха нийса болуш болу кхетамца а, хьекъалца а тӀедуьтуш, тӀедогӀуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча, масалан, зудчо валигара пурба а доцуш, шен дегара, шен вешигара, тӀаккха хила дезачуьнгара пурба а доцуш, цо маренаш дан йиш хилча, тӀаккха боьхалла яржар яра. Цо шен луъучуьнга яха а йоде, со хьан зуда ю хьуна бохуш, долу а юьйлуш, шен луъ-луъург лелор дара оцу зудчо, оцу валигара пурба ца хилча. Зударий хьекъална хӀуманна кӀеззиг ду церан, тӀаккха тӀехӀоьттина борша стаг ца хилча, оцу зудчунна Ӏуьналла деш, цу зудчунна пайденна долуш долчу хӀумане хьожуш, цара тӀаккха шайн луъ-луъург лелор дара. АллахӀ Дала шен хьикматаца и вали хилара бехкам хӀоттабина царна. «لا نكاح إلا بولي», никахь дац вали воцуш динарг аьлла. Цул тӀаьхьа вали хила везий хии вайна. И вали хила везий хиъча, оцу вали бехкамаш ма дуй. И хӀун бехкамаш хила дезаш ду? Ша зуда маре хоуьйтуш, оцу зудчунна вали хӀуттуш волуш волу стеган хӀун бехкамаш хила дезаш ду цуьнан? Цуьнга хьовсур ду вай. Дуьххьара ат-таклиф. Таклиф бохург 15-ра ваьлла хилар бохург ду иза. Ламаз, марха, хӀума тӀедоьжна, воккха хила кхиъна ваьлла волуш волу боху маьӀна ду цуьнан. Таклиф хилар ду. Воккха хила кхиъна хилар ду иза. ТӀаккха хьекъал долуш 15-ра ваьлла волуш верг ву-кх иза, кхиъна волуш верг бохург. Иза цхьа бехкам бу оцу валигахь хила безаш берг, 15-ра ваьлла хьекъал долуш стаг хилар. Масалан, да коьртана дика воцуш, я цхьа могуш-йолла йоцуш хуьлу-кх, хьекъална эш, и санна волуш волург да хӀуттур вац вали, шен йоӀ маре йоцуш, иза нийса хир вац. والذكورية, боьрша стаг хилар ду. Къонах хилар ду, борша хилар ду, зудчо деш дац никахь валигахь, тахана цхьаболуш болчу нехан ма-хиллара. Да ву аьлла название хуьлу оцу йоӀан, амма оцу нанас пурба ца лохь, цхьа а дош дӀаала ваьхьаш ца хуьлу. ТӀаккха борша стаг хилар ду. Зуда, нана ялахь, йиша ялахь, ден йиша, ненан йиша, уьш оцу йоӀана маре боьлхуш вали хӀуттуш бац уьш. ХӀотта бакъо яц церан. والذكورية, борша хилар ду. Борша стаг хилар ду. والحرية, маьрша стаг хилар ду. Маьрша стаг цхьана лай воцуш, тахана лайш ма бац, делахь иза а, хӀара бехкам цхьаболчара ца хилча а, йиш йолуш ду аьлла никахь дан, маьрша ца хилча а. Яъни лай валахь а и стаг цхьаьна долахь. ТӀаккха иза хьахдира вай, таклиф хьахий вай, 15-ра ваьлла хилар хьахди вай, борша стаг хилар хьахди вай, вали хӀуттуш волу стаг борша стаг хилар, тӀаккха маьрша хилар, тӀаккха диъалгӀа, والرشد في العقد. И мах бечахьа, и хӀума девзаш хилар ду-кх иза. И никахь хӀума девзаш. Рушд бохург ду, рашид бохург ду. Кхетам болуш, ша хӀун деш ву, ша и хьаьнга йохуьйтуш ю. ТӀаккха гӀуш ерг мила ву хаар, масалан, оцу никахьах долуш долу хӀума, маслахьат, шен йоӀан маслахьате долуш долу хӀума. Иза хууш хилар ду и да. ТӀаккха Ӏусайминс боху, и рашид хилар, хӀуманна тӀехь нийсо еш, хӀума девзаш хилар бохуш дерг, иза шен йоӀана маслахьате долуш долу хӀума хууш хилар ду иза боху цо. لا يهمه مصلحة البنت, шен йоӀан маслахьате доцуш долчу хӀуманна бала боцуш хила везаш вац хьуна иза. ولا يهمه إلا المال, ахчанна бен бала боцуш хила везаш вац хьуна иза. وجاء إليه شخص, масалан, шена тӀе цхьа адам деача, цхьа адам тӀе а деана, цо элира цуьнга, цхьа хьолада тӀе а веана, оцу йоӀан дега элира цо, ша цхьа миллион ахча ло хьуна, хьан йоӀ яийта шега аьлла. И йоӀ йохуьйтуш волу стаг, масалан, шен йоӀаца вогӀуш вац цуьнан иза. Цуьнан да реза хилира шен йоӀ цуьнга яхийта. Ша ву хьан вали, ша йохуьйтур ю аьлла, шена миллион хьаэца. Иза فهذا لا يمكن أن يولى. Иза И тайпа волуш волу стаг вали хӀотто мегар дац хьуна боху цо, ولا تصح ولايته, оцу тайпа волуш волу стеган вилаят нийса а хир дац хьуна. Шена пайденна дуй, дас шена пайденна шен йоӀ дӀаялар. Мехах шен йоӀ йохкар. Тахана дуккха хуьлуш хӀума ду-кх иза. Оцуьнца вогӀуш валахь а, вацахь а, динаца вацахь а, моьлуш валахь а, тӀаккха сакъоьруш лелаш валахь а, ахча дуй цу стеган, ахча далахь а, реза хуьлуш и шен йоӀ яхийта цуьнга. СубхьаналлахӀ, ша кхиа а йина, маре яххалц дола дина йолуш йолу йоӀ шина соьмах йохка муха юхкур ю нехан стагана? ТӀаккха, واتفاق الدين سوى ما يذكر. Динна цхьаъ хилар, цхьана динехь хилар, и вали а, цо йохуьйтуш ерг а, цаьршинна дин цхьаъ хилар ду хьуна. Я ислам динехь хилойла уьш, я керста динехь хилойла уьш, и шиъ а. Амма йоӀ бусулба ю, бусулба стаг ю, да керста ву. Да керста ву, да вали хӀуттуш вац керста волуш верг бусулбачу йоӀана. ТӀаккха иштта бӀостанехьа дерг а ду. Амма, масалан, ахӀлул китаба ялош ву кхо, еврейка елахь, христианка елахь, ялош ву и шен оцу динехь йолуш. И санна хьолехь цуьнан вали цуьнан да хуьлуш ву, цо бусулба дин тӀеэцна дацахь оцу йоӀо. Амма бусулба дин оцу йоӀо тӀеэццахь, оцу дегара вилаят дӀадолуш ду, хӀунда аьлча бусулба стагана, бусулба зудчана тӀехь куьйгалла дан йиш яц керста стеган. Иза дин цхьаъ хилар ду иза. Цундела оцу зудчун вали бусулба хилар ду, нагахь санна и йоӀ бусулба юй, маре йоьдуш ерг иза бусулба стаг елахь, цуьнан да а бусулба стаг хилар ду. Цхьацца меттиг ю цигахь къастам бина, мегаш, масалан, керста а волуша, и маре яла, масалан, лай ю цхьаьна, лай йолуша, цо цуьнца юкъаметтиг хилла доьзалхо вина оцу элан. Оцу элана, оцу элин бер нана ю-кх иза. Цул тӀаьхьа и маре йоьдуш бусулба дин тӀеэцна ю иза, и маре йоьдучу хенахь оцу бер да вуй, хуьлу-кх иза, эла ву иза, оцу йоӀ, оцу зудчун керста ву иза. И ма бусулба дин тӀеэцна ву. И санна хьолехь и маре лучу хенахь, и мегар ду аьлла цара. И санна хьолехь мегар ду аьлла цара иза. Иза шолгӀа хьакъастам бинарг бусулба стаг ву, цуьнан лай, керста а йолуш лай ю цуьнан куьйга кӀелахь. Цо а иза яхийта йиш ю аьлла цара. Цуьнан эла ву иза, тӀаккха эла хилча, яхийта йиш ю иза аьлла. КхоалгӀа къастам бина, вали воцуш йолуш йолу зуда юй, вали воцуш йолуш йолу зуда, السلطان يزوج من لا ولي لها من أهل الذمة. Шен тӀехӀотта вали воцуш йолуш йолу, ахӀлу зимматах йолуш йолу, керста нахах йолуш йолу зудчана вали бусулба нехан паччахь хуьлуш ву, бусулба нахана тӀехӀоттийна волуш волу. Я оцу бусулба нехан паччахь билгал а ваьккхина, и никахь деш хуьлуш волуш волу стаг ву. ТӀаккха иштта бехкамах, оцу вали бехкамех бехкам бу ялхолгӀа, العدالة, иза нийсо еш стаг хилар, нийса стаг хилар, нийса дерг деш стаг хилар. Иза استقامة الدين والمروءة. Динна а, къонахалла а нийса йолуш стаг хила веза иза. Нийса дин долуш, нийса къонахалла йолуш. Цу соман тӀехь нисвелла, динехь волуш, къонахалла а йолуш. ТӀаккха иштта воцуш верг вали хила мегар дац боху цо. Иза вали хила муха мегар ду, аманат доцуш, тешаме воцуш волуш волу стаг муха мегар ду вали хила, фасикъ стаг, Далла Ӏеса волуш, даим къинош летош лелаш волу, АллахӀна Ӏеса волуш волу стаг, и фасикъ стаг, цо лелош долуш долу белхашкахь цунах тешаме муха хир ву, цуьнан хабаргахь тешаме хила йиш ма яц цуьнан боху Ӏусайминс. Йохка-эцар яр санна хӀума ма дай, и шен йоӀ маре ялар, тӀаккха никахь бохуш долу хӀума, тӀаккха и санна хӀума цуьнга муха дойтур ду бо, и тешаме стаг вацахьа, цо деана долуш долу хабар къобалдан йиш йолуш ца хилча. Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا», хӀай ийман диллина нах, шуна тӀе фасикъ стаг вагӀахь цхьа хабар дахьаш, билгал даккхалаш боху цо деана долуш долу къамел. ХӀара хӀума, хӀара инсар нийсо еш стаг хилар, шен дин лардеш стаг хилар бохуш долу хӀара бехкам ма, цхьадолу хӀуманаш Ӏеламчу наха тахана уьш тергар дан дийлахьа, цхьа а вали воцуш дуьссур ду олий хьахдо цара. ТӀаккха Ӏусайминса а боху иза. ТӀаккха Ӏадалат бохуш долу, тешаме стаг ву хӀара, нийсо еш стаг ву хӀара аьлла, цуьнгахь хьагуш долуш долу хӀуманна царна иза хилчхьанна, Масалан, шен чохь къайла а волий, сигаьрка уьйш ву иза, масалан, я кхидолуш долуш цхьа хӀума леладеш ву иза. Делахь нахана юккъехь хӀума ца леладо-кх цо. Цунна нахана юккъехь цуьнан долуш долу хьал хьаэцна, вали хӀоттор ву иза. Амма масал далоша, хӀокхо боху, Ӏусайминс боху, масалан, маж йоцуш стаг валахь, тахана ойла доккха хӀума ду, маж йоцуш валахьа, тӀе станок хьакха маж дӀаяшар. Иза фасикъ стаг ву иза, боху цо. ТӀехула гуш долчуьнца ву, шен чухула долчуьнца фасикъ ву иза. Масалан, риба лелош волуш волу стаг, гуччохь нахана вуй хууш рибаш лелош волуш волу стаг, я нахана луьйш гӀийбаташ деш лелош волуш волу стаг, масалан, иза тешаме, иза вали хӀотто хьакъ волуш стаг вац иза, боху цо. Тахана, субханаллахӀ, инзаре хӀума ду иза. И хӀуманаш шадерг тергал дича, баккъала вали хӀотто, вали хир варий теша, карор варий теша аьлла, чӀогӀа кӀеззиг хир бара. ХӀокхо шайхо боху, хӀара хӀуманаш вай шадерш а тергал дича ма, бакъдолуш а, тахана хӀара вай хьолаца дуьстича, маре, зуда маре гӀайта стаг вуьссур ван а вуй теша боху, 100-нах 10 хилахь кхин хир вац боху. 100-нах 10 хилахь кхин хир вац. Къаьсттина гӀийбат а я, хӀунда аьлча гӀийбат дар чӀогӀа даьржина, мажош яшар, масалан, мел чӀогӀа даьржина. Ӏеламчу наха ур-атталла цо цхьазза гӀийбат динехь а цхьаьна вали хӀоттор вац аьлла Ӏеламчу нехан къамел ду-кх. Ӏадалат бохуш долу хӀума дуй, нийсо еш бохуш долчу хӀуманна юккъара ара волуш ву аьлла стаг, цо гӀийбат дича. ТӀаккха вали хила мегар дац аьлла цара цунна тӀе. Цундела боху Ӏусайминса, хӀара хӀума чӀогӀа боккха бала болуш хӀума дора, боху цо. ولهذا يرى بعض أصحاب رحمه الله, цундела цхьаболуш болу, мазхабехь болуш болу Ӏеламчу наха царна боху, أن العدالة ليست بشرط, царна цундела хӀара бехкам бац аьлла боху цара. ХӀунда аьлча массо а хӀума лардар бохуш долу хӀума, иза атта адамигахьа тахана долуш долчу хьолаца хир долуш хӀума дац иза. Цундела бехкам, къаьсттина бехкам хила безаш берг хӀун ду, тешаме стаг хилар, аманат хилар оцу стеган. Аманат хӀун ду, шен йоӀана тешаме дерг бен, шен йоӀана зулам хир долуш дерг ца дар цо. Шен йоӀаца вогӀуш воцчуьнга и зуда яха ца яхийтар, динехь воцучуьнга шен йоӀ яха ца яхийтар, шина-кхаа соьмах Ӏеха а велла, и шен йоӀ уьш хьа а эцна, хьаьнга-хьаьнга дӀа ца яхийтар. И хӀума девзаш лаххара барама, и хӀума хила деза боху цара цуьнгахь. И хӀума а цуьнгахь дацахьа, иза вали хӀоттор вац, иза цуьнан вали хила бакъо яц. Цул тӀаьхьа: «فلا تزوج امرأة نفسها», зудчо ша шен дегӀ маре лур дац цо. Ас сайн, ас ша-ша никахь дар ду-кх, шен дегӀ маре далар мегар дац цунна. ТӀаккха хьалха мила воккхуш ву аьлча, вали элира вай, оцу вали вай бийцина болуш болчу нахана юкъахь хьалха воккхуш верг мила ву: «ويقدم أبو المرأة في إنكاحها». И зуда маре хойтучохь оцу зудчун да ву хьалха воккхуш верг. Уггар хьалха да ву, нагахь санна вай дийцина долуш долу бехкамаш оцу дегахь далахь. ХӀара мазхабашкахь жима башхало ю оцу хӀуманна тӀехь, да дӀаваьлча мила ву воккхуш. Имам Ахьмад мазхабехь цара: «ثم وصيه فيه», оцу дас весет дина, яъни весет аьлча, окхахь гӀолехь векал вича аьлча гӀолехь ду, дас векал вина волуш волу стаг шен йоӀ маре гӀайта, ас хьенех билгалваьккхина шуна, сан йоӀ маре яла аьлла, цо и векал винехь, и ву хьалха воккхур, да дӀаваьлча. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь цара да дӀаваьлча, ден да, иштта жимала башхалонаш ю цигахь хьахийна, но муха далахь а, коьртаниг и валийца мах бар ду-кх оцу зудчун. Оцу зудчун волуш волу, муьлхха волуш волу валийца мах бан безаш бу цо. ТӀаккха весет дина элира-кх вай цо, оцу дас весет дина, ша веллачул тӀаьхьа шен йоӀ маре йоьлча, хӀара весет до ша хӀокхуьнга никахь деш, хӀара хӀотта велаш аьлла хиллахь а, Ахьмад мазхабехь цара и весет дина волуш волу стаг хьалха воккхуш ву аьлла цара. Весет дина волуш волу стаг хьалха воккхур ву аьлла. Амма цхьаболчара и да велча, цуьнан весет дӀадолуш ду аьлла цара. И веллачул тӀаьхьа весет царна хир дац, мелно а кхиниг хьалха воккхур ву аьлла. Цул тӀаьхьа вогӀуш мила ву? «ثم جدها لأب». Цуьнан деда вуй, оцу маре йоьлчун деда хьалха воккхур ву. «وإن علا», уьш мел хьалабалахь а. То есть деда валахь, я виолгӀа валахь а, масалан, хилча боттан дукха хьолехь а, хилчи уггар чӀогӀа хилчи кхолагӀа верг, деда бен хила ца хуьлу. Да вацахь, деда хьалхавоккхуш ву. Цул тӀаьхьа, ثم ابنها, цул тӀаьхьа оцу маре йоцучунна кӀант валахь, 15-ра ваьлла и бехкамаш шегахь баа болуша, маре йоцуш йолу зудчун, масала, кхечанхьа вина кӀант валахь, и кӀант вали хӀоттор ву цуьнан. ثم بنوه, цул тӀаьхьа и кӀант вацахь, оцу кӀентан бераш далахь, масалан, шен кӀентан бераш далахь, уьш хир ду. وإن نزلوا, уьш мела вахьдахчи кӀентан кӀант далахь, масалан. ТӀаккха уьш муха хир ду аьлла цхьаволчунна хета а ма тарло, зуда-м йоккха хилча а ма йоди маре. 50, 50, масалан, шо, я 60 шо кхаьчча а зуда маре йоцуш хуьлу, и санначунна хила йиш йолуш ду иза. Цхьана марехь хилла кӀант ву цуьнан, кхечанхьа вина, оцу кӀентан кхин а бераш ду, и 15-ра девлла. Иштта, цундела уьш вали хӀоттош бу цуьнан. Вали хила йиш йолуш бу цуьнан уьш. Цул тӀаьхьа уьш дӀабевлча, уьш бацахь оцу зудчун валишшаха, ثم أخوها لأبوين, цуьнан ден-ненан вина ваша вуй оцу зудчун, цуьнан нанас цуьнан дена вина ваша вуй, иза хир ву цуьнан вали. ثم لأب, цул тӀаьхьа, масалан, нанас дена вина ваша вацахь, цхьана дена вина, то есть дас ши зуда ялийна цуьнан, ши зуда ялийча, шинне зудчо дина бераш ду-кх цуьнан. Оцуьнан даьсса де хуьлу, шолгӀа ялийна зуда делахь, цуьнан кӀант ву, цуьнан ден кӀант ву иза, кхуьнан ваша ву-кх иза, цхьана дена вина ву-кх и шина зудчо, баш-баш болуш. И санна волуш волу ваша хир ву цуьнан. ثم بنوهما كذلك, цул тӀаьхьа оцу цуьнан вешин бераш дуй, оцуьнан вешин бераш хир ду цуьнан. Вешин бераш, оцу зудчун вешин бераш дуй, уьш вали хир ду цуьнан. ثم عمها, цул тӀаьхьа деваша, لأبوين, цуьнан ден нанна вина волуш волу деваша вуй, иза вали хир ву цуьнан. Цул тӀаьхьа цуьнан дена вина волуш волу деваша хир ву. Цул тӀаьхьа оцу девежарийн бераш хир ду цуьнан. Иштта и валиш бу, тахана цхьаволчо олу, масалан, да цхьа хӀуьнах динарг хилла ву цуьнан, ваша цхьа хӀуьнах динарг хилла ву цуьнан, никахь дан вай тоха ма деллехь, и ша волу стаг дӀавоккху вай хьокхе. Хьовса а ца хьовсу вай, хӀун ду, мила ду, мел ну, и никахь дечу хенахь дика хила йолуш йолу меттиг яра иза оцу стагана даӀват дан. ТӀе а вахийтина, цхьа дешна стаг валахь, масала, я стаг вала ладугӀур долуш долу стаг тӀе а вахийтина, хьажахь хьенех, хьайн йоӀ а маре яха хан тӀекхаьчча ю, хьайн йоӀ а еха баьхкина нах бу, бусалба дино хӀун боху хьуна аьлча, хьо нагахь санна ламаз деш хьо вацахь, хьо хьарам некъ лелош валахь, хьо къаьркъа молуш валахь, бусалба дино хьо вали хӀотто ца магаво хьо, хьайн ламаз дахьарахь, тоба дахьарахь, дине вагӀахьара хьо, хьайн йоӀана, хьайн йоӀ маре йоцучу хенахь, цуьнан вали хила хьан йиш хуьлуш ца хилча, боккха болх бара иза. Бусалба динаца нислохьара хьо аьлла, цу стагана хьехар а дина, и дине вало бахьана дан деза цунах. ТӀаккха и цхьанне кепара и динехь вацахь, и дине вогӀуш вацахь, тӀаккха-м вай ма-аллара, хӀара нах буй, хӀинца вай хьахийна хила болуш болу дукха нах ма бу уьш. Тахана оццул нах а, маситта боьрша стаг ву оцу юккъахь. Оцу йоӀа да, да вацахь, деда, деда вацахь, оцу йоӀа кӀант, масалан, маре йоцучун, дукха хьолехь йоӀа стегаршна хир дац иза марехь хилчиний бен. Марехь хилаза йолчунна а бу-кх маситта, масалан, да вуй хьуна, да вацахь, деда вуй хьуна, деда вацахь, оцу йоӀа ваша вуй хьуна, ваша вацахь, вешин кӀант вуй хьуна, вешин кӀант а вацахь, деваша вуй хьуна, деваша а вацахь, шича вуй хьуна, тахана шорта гергара нах ма бу. Вали воцуш муха никахь дийр ду, и массо а нах Ӏадбитина, уьш шаберш дӀабевлла нах бу уьш аьлла. ДӀабевлла боцуш берш ма хуьлу, тӀевахана аьлча кхетар волуш верг ма хуьлу. Цундела и зуда кӀиран ялош яц, и баттана ялош яц иза. Цхьа хӀума галдаьлча, оцу юхане хьаьвзина, оцу шен кертехь езаш ю и зуда. Цхьа жиммала кханенна ойла еш дан деза никахь дечу хенахь зудчо, масалан, цхьаннегара дегара, цхьанне дена а ца хууш, къайлаха яха а яхана, цхьанхьа маре а яхана, цигахь цхьа бутт баьккхина, шо а даьккхина, шайн цхьа гӀуллакх гал ма даьллехь, мича гӀур ю иза? Шен кертехь ма еза и, шен да волчу, шен ваша волчу шен кертехь еза иза, тӀаккха цара тӀе зӀок ечча, хьо тхоьга аьлла яхана а яцара хьо, хьо боьха хӀума бохуша, лелор ю иза елла дӀаяллалц, я кхечанхьа маре яххалц. Цундела и хӀума ца хилийта, шайна юкъахь маслахьат хилийта, хӀума дан деза, мегар дац зудчунна вали воцуша маре яха. Иштта вали хила везаш хилар а, оцу вали болуш болу бехкам а, тӀаккха кхин цхьа хӀума а хьахор ду вай, оцу дас, масалан, бусалба пачхьалкх шариӀат хилча муха хуьлуш ду? Оцу дас а, масалан, и йоӀ маре ца яхойту-кх и яха хьакъ долуш волу стаге. Яха хьакъ долуш волу стаге маре яхойтуш яц иза, и санна хьолехь хӀун бакъо ю оцу зудчун аьлча, шариӀат хилча я шариӀатца царна хӀума луьстуш нах цигахь балахь, цхьа исламский центр эр ду-кх, оцу йоӀо яха а йоде, ша оцу хьенехега шен дас маре ца яхойту, и хьенех динаца а вара иза, ийманца а вара иза, шена цуьнга яха лаьа олу. Цара даха а боьлхе, я, масала, хьа а кхойкхи, и да хӀун бахьана ду ахь и зуда, йоӀ ца яхийтар, юхаеттар? Шена ца лаьа иза, масалан, я шена хаза ца хета и кӀант, шена товш ца хета иза дас бахахь, динаца иза вогӀуш валахь оцу йоӀца, хьайн йоӀ яхийта я ца яхийта, тӀаккха и меттехь имам, масалан, бусулба динехь волуш волу имам хилойла иза, я цуьнан меттина бусулба пачхьалкхо билгалваьккхина, оцу никахьаш деш цу хӀуманна тӀехӀоттийна волуш волу стаг, цо никахь дан йиш йолуш ю оцу зудчун. Цо никахь дан йиш йолуш ю оцу зудчун. ТӀаккха кху тӀехь кхачам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.